I nhlekanhi vayingiseti va kanali la Martin Xisimbini. Ni lava ku mi losa eka nkarhi lowu wa nhlikanhi na ni mi xuvela a sonto ya ku tala hi makatekwa n'wina mindyangu ya misava hinkwayo n'wina mulongeki ku twa a mahungu lawa a kanali li julaka ku mi buyisela wona eka siku bya namuntlha. A ku navela kwanga hileswaku loko mahungu lawa hi lavaka ku vulavula hi wona siku bya namuntlha ma ve mahungu lawa ma taka ku khomaka a hika la wena u fela ku veneni hi ndlela yoleya yin'we loko u twa ku pfuneka ka wena ndzeni ka mahungu lawa hi ta ka bulaka ha wona u ma teka na wenawo u ma nyikela ka van'wana leswaku na vonawo va kuma ku tlhaziha ku fana na wena u tlhazisiweke eka nhlikani wa namuntlha. Leswo na ni dya u hlaya swa ku loko mahungu lawa hi dya u bula hi wona ma ku tsakisile ma ku hanyisile ma ku pfunile ma teki u ma nyikela ka van'wana nakona loko mahungu ya kona ma ku tsakisile veka eka kanali a mavonelo ya wena leswi swi nga swona hakunene swi ku tsakiseke ndzeni ka ku ve u ma yingisetile. A siku bya namuntlha hi longile ku veneni hi ta vulavula na n'wina vayingiseti hi tlhatlhisana eka xiyenge xa mavabyi lawa ma vulavulaka hi ma syphilis. Loko hi vula syphilis hi vula hi Xiputukezi kota mavabyi lawa a Vaputukezi va ma amukeleke va ma thya vito la ma syphilis. Hi wona hi lava ku vulavula hi wona na hi machela tema leya ku syphilis kota a xigelo o a xivangelo lexi xi teke ku ta hahlula mindyangu yo tala o xi participaraka ndzeni ka ku hahlula mindyangu yo tala leyi Xikwembu xi yi wumbaka. Manje mavabyi lawa ya ma syphilis ma ta wona kota a va genti lava va hahlulelaka a mindyangu yoleyo. A ku vulavula hi mavabyi ya syphilis hi le ka Xiputukezi hi nga swi vala leswaku a mavabyi lawa ma vangiwa hikwalaho ka ma-treponemas trichomatis. A ma-treponemas trichomatis hi wona ma vangaka mavabyi ya ma syphilis. Leswi hi le ka xiyenge xa Xiputukezi. I a ma syphilis lawa kasi ku voneka mhunwini leswaku hakunene a nawu mavabyi ya ma syphilis ma karakterizariwa hi ku voneka ka ma condylomas o verrugas. Ma condylomas ni ma verruga hi Xiputukezi hi swona swi kombaka leswaku a munhu loyi ekona phakathi ka mavabyi lawa ya ma syphilis hi ku hlaya ka Vaputukezi. Bo mina aka dyambu bya namuntlha a ni tangi ngopfu ku ta vulavula hi timhaka ta ma syphilis ka xiyenge xa Vaputukezi. Ni tile ku ta vulavula hi ma syphilis ka xiyenge xa hina vanhu va ntima kutani ka tradição leswaku hi xiyenge xa Xiputukezi mun'wani ni mun'wani a nga lavaka ku kuma entelelo ya kona ya ku fambelana ni mavabyi lawa a nga swi kota ku nghena ka internete. A internete yi ta mu nyika entelelo hinkwawo wa mavabyi lawa. Mara mina ni tile a ku ta vulavula hi ma syphilis kota xiyenge xa ku hahlula ka mindyangu hi xiyimo xa tradição la hina kota a vanhu va tiko leri la Afrika. A ku vulavula hi ma syphilis I ku vulavula hi vulavulela la hina vaAfrikano hi leswi vanyingi va swi chaka a ku tshamiwa. A vanyingi loko va tekana wanuna ni wansati ku na xiyenge lexi va twalelaka ku ndlhula eka xona xa ku lava swi tivaka traditionalmente va va gwela leswaku kusukela ka nyamuntlha loko mu lava ku kuma mbeleko, mu lava ku tswala n'wana, swinene ku veneni ansi ka swa ku tala mu ya mu ya cuvukiwa a mhaka leyi ya ku tshamiwa. A ku vulavula hi ku tshamiwa hi la ku vala ku yini ndzeni ka swo swoleswo? A ku tshamiwa é o mesmo que dizer sífilis. A ku tshamiwa swin'we ni ku vala ku sífilis. A lweyi a nga ni masífilis automaticamente hi xichangani xa hina xa Afrikano a baleliwa leswaku a tshamiwile. Mara hi la ku kuma xiyenge xa kona lexi xa ku tshamiwa. Vayingiseti, ni ta kombela leswaku mu ni rivalela ngopfu swinene. Ni postarile a vutomi la mina a ku tirhela Xikwembu, ni tlhela ni postara a vutomi la mina a ku teka leswi ni swi tivaka, leswi swi nga experience a Xikwembu xi ni kombaka swona, ni partilara ka van'wani. Hikuva ka swoleswo ni lavaka ku hlaya leswaku ni pfumelile a ku ni nga sukela misava leyi hi ku veneni na ni lwa a ku vulavula ntiyiso ka vanhu, a ku ve vanhu va ta kuma ku hanya. Swa nga hi mina ni kumeke ku hanya hikwalaho ka ku tiva ntiyiso, a ntiyiso lowu ni vitaniweke ka wona ha Yehovha Xikwembu nkulukumba. Loko ni karhi ni bala leswo hileswaku ku na vanakulorhi van'wani va chavaka ku vulavula ntiyiso hi ku chava ku sukela misava. Manje na va swi tiva leswaku a ku sukela misava i xilo lexi nga kona Bibeleni, xi hlayiweke leswaku a nga kona to hanya a hanyela misava leyi, li kona siku la yela makumu. Então mina a ni na ku chava na kun'we a ku sukela misava leyi, hi ku ka misava leyi hi ku vula ka vaputukezi va vula leswaku ni embaxador wa misava leyi, leswaku la neta ni tisa mahungu ya Xikwembu, a ku hundza ka nkarhi na famba ni tlhelela lomu tatana ni tiseke ha kona. Hikuva ka swoleswo na tiva leswaku hi ntiyiso lowu hi ta ka vulavulaka laha, va kona va to ka lava nga tsaki, va kona lava to ka va nga ni laveli swinene, kambe lava hi vona va ta ka pfalaka hika la mina, hikusa hika la mina li le mavokweni ya tatana Xikwembu a muvumbi wa mina. I kambe ka mina loko a humelela lwe a nga tibyelaka hi ku lava ku ni komisela masiku, i nkomu ka mina, hikusa a ta va a endla ku hetiseka leswi a Bibele byi hi leletaka swona. Hi tlhela hi ya ka nhlokomhaka ya hina leya ku vulavula hi masífilis. A masífilis xichangani xa hina hi vulaka leswaku ku tshamiwa ka munhu. A loko hi vulavula hi ku tshamiwa ka munhu, bebe hi la ku vula ku yini endzeni ka swo swoleswo? Kasi a minchumu yi ta kumeka yi dlunyaka a ku tala ka hina hi swi twa leswaku hi le ka swa ku yini. Ni lava ku mi tsundzuxa leswi, a ku tala ka vanhu va maha leswaku loko va beleka ntsongwana, loko va lava a vito a ku chula n'wana, a va swi koti hi masangulo ya vona a ku veneni va lava vito va chula ka ntsongwana wa vona. A ku tala ka vona para va chula vito ntsongwana, va suka va ya ka vanhu va nga na vutivi talvez hambi la ku tlula la mina elami ka misava leyi nga ka yona, va ya va vutisa ku bava nsimbhi leyi hi la ku tiva ku hi lini vito li daraka para hi chula n'wana wa hina. I mina nsimbhi ni kota ni nga ni mimoya hi ku tala ka yona. Ni nghena tikweni bya mimoya leyi kalaka yi nga tiviwi hi van'wana yi ngo tiviwa hi mina. Ni cuvuka leswaku hi mani loyi a nga ku xanisekeni a lavaka ku ve nini a timfanelo ta yena ti simama ti hakeleriwa laha hansi ka misava leyi ku vi yena a hundzi misaveni. Ni ya byi kuma vito bya Xiwawa. O ni ya kuma vito bya Cheleni. Se ni ku nada a vito lebyi vonekaka para muchula la i vito bya Cheleni. Cheleni loyi ni n'wi hlayaka a yi kokwani wa kokwani wa kokwani wa kokwani wa ka Manyana. Hi yena Cheleni a vonekaka leswaku a lava ku chuliwa la. Ku vi mina na swi vona le mimoyeni leswaku Cheleni loyi a le ku xanisekeni hikusa a sukeli misava leyi na a pfa ni swikweleti a pfa a devha le ka hina ka tradisawu leyi i para swikweleti leswi hakeliwa teke a kuma a hambana yin'we ya yintshwa a ku a namazela ka yona. Wena kota mubeleki kota mutswari u kalaka u nga tivi nchumu na swi wa innocence u pfumela u ku a chuliwi Cheleni. Hi ku chuliwa ka yena Cheleni a lwe a pfali nsati wa Cheleni a ba nkulungwana ku se ni kumi nuna. Hi ku ba kwakhe nkulungwana ku se a kumi nuna se a teka a swipoko hinkwaswo leswiyani a pfa a tirha hi swona na a hanya. A leswi swi endliwa hi loyi a hanyaka swi endliwa hi loyi a ku fa hi ku loyi a feke a file. Mazi loyi a hanyaka hi yena a nga ni kapasidadi ya ku teka mimoya hinkwayo liya nsati wa Cheleni a pfa a tirha hi yona a ta ku yi pfoo ka n'wana loyi a chuliwaka swa ku hi Cheleni siku bya namuntlha. A ku chela kwakhe mimoya liya a mamani muni a teka mufana loyi a mucha a nuna wa ka kwakhe. Leswaku a ku na wansati mun'wani a nga va ka ni opportunidade bya ku veneni a kuma a ku veneni a rhandzana na Cheleni loyi na a nga ndlulanga hi ka mamani Cheleni. Hi ku mamani Cheleni kusukela ka nkama luwa a nyikiweke opportunidade a domarile ntsongwani kota nuna wa ka kwakhe. Swa nga nuna wa ka kwakhe. Ni jula ku tsundzuxa leswi eka Xikwembu a Xikwembu xi tirha hi tintsumi ta xona. A loko Xikwembu xi lava ku protegera munhu ka swirhalanganya xi rhumela tintsumi ta xona. Loko Sathana a jula ku endla swilo swo karhi ka munhu wa ka kwakhe na yena a rhumela tintsumi ta ka kwakhe. Leswaku loko hi vulavula hi moya lowo kwetsima hi ndzhaku ka moya wo kwetsima ku na moya lowo ka ku kwetsima wa munyama yi nga moya wa Diavulosi. Leswaku loko hi chulile ntsongwani leswaku i Cheleni ku vi Cheleni loyi a file na a li mutirheli wa Sathani. Sathani loyi a fumaka vanhu hi mimoya ya ku nyama kusukela ka nkama woluwa a mimoya hinkwayo leya ku nyama yi rhumeliwa ka ntsongwani loyi a ku veneni yi ta ta ve muvoneleli wa ka kwakhe. Hi nkama lowu se ku sungulaka a xivonelo lexi xi hlayiwaka ku tshamiwa. Hi xi hlayaka kambe hi ndlela yin'wani leswaku a ku tshamiwa loku hi xo xiyenge lexikulu xi hahlulaka mindyangu hi ku tala ka yona. A van'wani va nyikela a vana va vona eka xiyenge xa ku tshamiwa hi ndlela muni. A ntsongwana hiseta hi ku hiseta ka ntsongwani mamani ni mulumuzana va yingayinga. Andzhaku ka ku veneni va tekile n'wana va n'wi heketa nkezekeni leswaku a nkezeke yi fela ku veneni yi endla yini, yi hendleleta n'wana eka Xikwembu. A mfundhisi hakunene a endla ntirho lowo, a hendleleta n'wana eka Xikwembu. Hi ndzhaku ka swona na yin'wana a hlantswiwile hi rito la Xikwembu, a vuya n'wana a ta ta hiseta phakathi ka muti. Loko a hiseta, papayi muni ni mamani muni va teka n'wana va huma naye, leswaku vona va tibyela leswaku a Xikwembu a xi na ku swi kota ku tirha swa xona, tingi xi puniseliwa. Va teka n'wana va famba na yena ka vansimbini, ku vansimbini va tiva hinkwaswo. Loko va tlhasa ka nsimbini, nsimbini a ku nada, a n'wana lweyi a le ndzeni ka swirhalanganya swa ku tala, a va fi vaki, a va rhuli hi mhaka n'wana loyi. Leswi julekaka, hi fela ku teka n'wana loyi hi mu boha mfungu, leswaku hi mfungu lowu hi ta ka va ka hi mu boha wa libungu hambi ni wa ku basa, hi mu hlanganisa ni vafi va ka kwake, leswaku yena a ta kuma ku rhula. Wena n'wana hosi u kalaka u nga tivi nchumu, u pfumela u teka n'wana u nyikela leswaku hakunene a hlanganisiwa ni vafi. Eka nkarhi lowu a vekiwaka ka xiyenge xa ku hlanganisiwa ni vafi hi ku bohiwa ka xifungu, a rito li bala leswaku Yesu Kreste loko a ti misaveni a ti ku ta tlhantlha a vana va yena eka jugu la xivono. Mas wena u nyikela n'wana wa wena a ku a bohiwa, a bohiwa, a vekiwa xitalasawu aka jugu la madimoni. Mas na sua inocência u nyikela hakunene. A nkama bohiwaka ntsongwane hi nkama lowu a vekiwaka madimona, a madimona lawa hi ntshawu ka wona ku ta ka vekiwaka a tihosi ta ku vonelela n'wana loyi, leswaku a n'wana loyi nopodi a suka ka nhlangano lowu xifungu xi mu fungeleke wona. A kula n'wana u mu vona ndlandlamukelana, a timhaka ti ta vulavula, hikusa n'wana loyi a na ni xipi lela nga vekiwa la obediência, la ku nompodi a huma ka milayo leyi lavekaka ephakathi ka ndyangu, ephakathi ka madimona lawa nga patsiwa nawo. A nga ma lavaka ukati hi laha u to sungula ku bukela ndzumba wa leswi n'wana u nga mu beta ka swona. A leswi hinkwaswo hi le ndzeni ka ku cuvukana ni leswi swi tekaka vanhu va ya wela ka mhaka leyi ya ku tshamiwa. A van'wani tolo ka masiku loko va hlangana ni swirhalanganya, kutani yena a dya ku fundza vuton'wini, a dya ku humelela vuton'wini, va mu byela leswaku okay, a swi karhatangi leswo, para wena u ta ve xiganyi ka misava leyi, ho dya u hi buyisela huku ya mpaha ni nkuku. A pfumela na ti byela leswaku para a teka bayizani wa mpaha ni wa nkuku. Ku vi voni loko va hlaya va nsimbini ka valowu, a va hlayi huku, huku leya ku nciyonciyo, va hlaya n'wana wa wena wa wansati ni n'wana wa wanuna. U pfumela u teka n'wana wa wena wa ya nyikela. A ka mu nyikelaka vana lavaya, a vuhosi bya madimoni byi amukela vana lavaya, se byi teka mimoya leyi ya ku hambanahambana va yi montara aka vana va wena, va ve domado hi mavabyi lawa ma tshwiwaka syphilis, que é uma doença que automaticamente hi swi vala leswaku i va talaya lava va cheliwaka eka miri wa munhu, leswaku loko munhu loyi a lumbana na Sathana, a fela ku veneni a amukela hinkwaswo switiviso swa ka Sathana, a famba hi ku rhandza ka Sathana. Do mesmo modo, Xikwembu na xona xi nga ni va a tintsumi ta xona lani ka ku loko wu li muhlawuliwa wa Xikwembu na xona xi rhumela tintsumi ta xona xi veka tintsumi ta xona emarheveni ya wena leswaku eka hinkwaswo leswi endlekaka vuton'wini bya ka kwako swi fela ku ve swi le ka vuvoneleli bya Xikwembu Yehovha Xikwembu xa hina. Hinkwaswo leswo ni lomu ka ku dinga ku komba leswi swi kokaka a vanhu vo tala va wela phakati ka mavabyi lawa hi vulavulaka hi wona ya ku tshamiwa. A van'wani va wela ka mavabyi ya ku tshamiwa hikwalaho ka matshoho ya munhu wa ku hanya. Loko a vona vatekani vo karhi na va tsaka vuton'wini byavo a famba a ya wolela mimoya leya ku biha a ta ta ku chululela loko na wena hakunene u li ni vhaziyo andzeni ka vupfumeli byaku eka Xikwembu a ta chulula mimoya leya ku biha yi ku fumela evuton'wini byakwe automaticamente u nghena ndzeni ka xiyenge xa lava va tshamiweke. Agora hina hi vulavula hi ku tshamiwa kota xiyenge lexi hahlulaka mindyangu hi ku tala ka yona. Hi lava ku vona leswaku a munhu kasi hi swi kuma leswaku hakunene a li xiyengeni xa mimoya ya madimoni hi mu kumisa ku yini. A van'wani va voneka leswaku hakunene a na mimoya a tshamiwile hi loko a kombekisa a makondilomas lawa ni nga ma vula ku sunguleni i nga ma verrugas. Leswo loko hi vulavula hi makondilomas ni ma verrugas hi vulavula hi xiyenge xa ku munhu a kombekisa eswinyamanyamana eka maorgans ya yena ora kusuhani ni maorgans ya yena sex-wise lomo hi kona ku twalelaka ku ve ni swilo leswi swi kombisaka a swinyamanyamana leswi lava va nsimbini loko va ku yangula para va tsindzekela va ya ka va ku byela leswaku wa xi vona lexi hi xihlahla hi lexi loko hi ku tshamiwa xi fanela ku tsemiwa lexi. A loko va ku xi lava ku tsemiwa a xilo lexi hakunene hi xo xindotani xa kona lexi va xi vekeke ka miri wa wena leswaku xona xi ve muvoneleli wa lweyi a lavaka ku chuka a ta ta tlangela ka terenu leli bya li nga ni vayimeli i nga moya ya madimoni. I nga mimoya ya madimoni atalaya a fusawu lebyi nyikiweke Ezekiel hi Xikwembu a ku ve a li yena mucuvukiseli wa tiko bya ka Israyeli a ku a kawuka ka hinkwaswo swi nga yelaka munhu kota xihono hambi swa swinene. Hi leswi na vonavo va mimoya va chukaka va swi endla va veka a va voneleli ka mimiri ya vanhu leswaku ku nga ngheni munhu wa xitranyu ka ndhawu liya wa ku kala a nga fambelani ni tiko lebyiya byavo va byi pfumelaka bya madimoni. Ni ta wu swi vona hi swinyamanyamana swi nga va ka lomu ka makatla swi nga va ka ka ma-organs ya ka wena kusuhani na wona a organ sex-wise hi lomu va montarelaka kona swilo leswi. Hi tlhelo lin'wani futhi swa endla ku veneni swi kombekisa swilo leswi hi ku veneni hi xilungu va swi vula leswaku são púpulas pustulosas, púpulas pustulosas leswaku i swirhumbana leswi swi humesaka asila leya ku u nga tshuka u yi kufundira hi xiputukezi ni mafurungu ta veri. Na i li swilo leswi swi endliwaka hi mhaka ya mavabyi lawa ya masyphilis, kasi ku ku komba leswaku aka ndhawu leyi u nga ka yona leyi yi na vayimeli. A van'wanyani swa endla swi kombisa leswaku hakunene a na ni vayimeli munhu loyi, hi ku ve ni loko a le nkambeni wa ku ve na a le ka ku hamba a necessidade menor yi nga ku xixita nesse caso, a twa ku vavisa eka maorgan yakhe ya ku xixita ha wona. A van'wani swi endla leswaku venini swi manifestara swilo leswi hi ku venini a miri wakhe hinkwawo wu nwayisela. A ku nwayisela ka miri wakhe na wu hlaya leswaku ku na swilo muzimbeni wakhe leswi n'wi yimelaka. Então hi ku sukela ka swo sweswiya swi lava ku veneni a endla xa ku endla, kasi ku veneni a ta hakela leswi fanelaka a ku hakeliwa. Porque andzeni ka swona swoleswo hinkwaswo, andlwini ka Xikwembu ku na minyikelo ni swa vukhume, kambe andlwini ya Sathani na yona yi na minyikelo ni swa vukhume. Loko u fa u nga hetanga timfanelo ta wena, na wu lumba tiko la Sathana. Kusukela ka swilo leswi a munhu wa ku hanya a ku nameketaka swa mufi loyi a fambeke na a nga hetanga timfanelo, wena u amukelaka swona u fanele ku simama u hakela timfanelo leti a pfa a deva a mufi a phakathi ka rixaka lero. Hiko ka sweswo loko hi vulavulile hi laha ka ku bohiwa xifungo, u kula ndzeni ka jugu la madimoni, a loko ku ya humelela jaha la ku a li koni ka circle leyi, a li koni ndzeni ka xipi leri u nga montariwa wena kasi u ve obedient, loko li ta fika jaha leliya li lava ku ku teka wena li hanya na wena, li ta endla timfanelo hinkwato. Majinkama a swilo leswaku tshamiwa leswi swi baliwaka swi pfukaka swi hanya. Hinkama swilo leswi baliwaka swa ku tshamiwa swi pfukaka swi ku ha, swi lava ku vona swa ku hi wena mani wena u taka ku ta teka wansati loyi, hi wena mani wena u taka ku ta teka wanuna loyi, porque wanuna loyi i wa mina, mina Teresa, a wansati loyi wa mina, mina Cheleni, hi wena mani wena. Se loko u nga thayithanga moyeni wa Xikwembu, u sungula ku kayakaya. Andzeni ka ku kayakaya ka wena, u jika hala, u jika hala, va ku nada. U endla hinkwaswo para mutswalisana, u kuma swa ku a nsati wa wena loko a ku a kuma nyimba yo onheka, hikusa ku na xindodana lexi xi tichaka hende ya tiko leliya. A mun'wanyani u lava ku nyimbisa nsati wa wena, a yi kuma nyimba a phuluka. Loko u ku lava ku phinda nyimba ya vumbirhi, lowa ku sungula a fa, hikusa ku na xindotani xi lava ku twa swa ku kasi wehe we mani wehe u nyimbiselaka nsati wa mina. Xi lava wu foro nkama lowu, leswaku a wu foro u nghena tikweni la Sathana. I lwa twa wo fora hi wena, mulumuzana muni u lavaka ku erdara a ntombi leyi nga phakathi ka mimoya. Loko u ri wanuna u ta kombekisa, u ta yi kuma ntombi, mas loko u ri wanuna hafu swi nga ta pasa swilo. Swi karhata swilo hi tindlela hinkwaswo hi ku wena u lava n'wana maza xindotana xi khiyile ndhawu a wu na fanelo ya ku kuma n'wana. A van'wanyani hi ku venini cheleni loyi a nga chuliwa lweyi i li cheleni loku yena i li ndzeni ka ku rhandzana na Teresa lweyi ndzeni ka lava feke malembe ndzhaku va mu endla leswaku a ve cheleni wa ku a buluku la yena a li tiyi. Maxikambe cheleni loyi a chuliwile hi ku kula ka yena a teke nsati andzeni ka ku teka kwake nsati a lava ku ya ka ndyangu. Maxa moya luwa wa nsati wa dimoni a nga nyikeliwaku wona u li pheti na yena hikusa mamani lweyi a endli leswaku a nuna loyi wa yena lweyi para a nga yaki muti a ve munhu wa regadori la ku ka li nga tirekonyiseli ni masimu ya yona kwale ke ri ndhawu a kumaka fruta yena wo regara kwale ke ri ndhawu a kumaka planta yena wo regara. Hi ndlela yoleyo a muti wakhe u nga tiyi wu hohloka xona xi nyima xi ba mavoko. A van'wanyani hi rhangu la ximamani loko va montariwile a xilo lexi xa ku tshamiwa xi va endla leswaku loko yena a tshamile ye yexe swi mu nyika ku ve ni vontadi la ku amukela mulumuzana swi mu nyika ku ve ni vontadi la ku papayi loko a ku ya entirhweni ni la ku mu boresana so ni la ku mu khisa so ni la ku mu khoma so manje so hi ku twa bozina xipfalwini li ku pipi a swi twa swa ku mulumuzana a nghenaka a xindotana xi ku swe xi sungula ku tirha mintirho ya xona a cinca ni vongweni a binya a nghena ka situation leyi vaputukezi va nge essa pessoa me deixa nojada a ve ni nojo ya mulumuzana hi ku se xindotani xi nghenile xi pfalile xi lava ku hohleta muti hikusa lowanuna a nga ta suportara a ku ve minkarhi hinkwayo a rejetariwa hi nsati maxa a rejetariwa hi mhaka munhu a rejetariwa hi ku ku na xindotani lexi nga yimela ndhawu leyi xi lavaka ku ve ni ni xona loko ri wanuna hakunene u tikombekisa hi mintirho a wu tikombekisa hi mintirho ku hakela timfanelo leti mimoya yi ti lavaka. Loko u nga tiyanga ka swona loko u nga na moya wa ku kwetsima lowu taka hi ka Yehovha Xikwembu a ndyangu lowu hohloka a si mexo hikusa u nga ta ve ni pasiensia ya ku suportara mador de cabeça lawa nsati a to ku byela u nga ta ve ni pasiensia la ku suportara nojo leli nsati wa wena a li twaka ha wena loko u fiki mutini u nga ta ve ni pasiensia la ku ve ni u suportara hinkwaswo leswi u swi vonaka ka mamani muni loko mi vulavula hi xiyenge xa le mubedweni. Masiku wun'wana na yena hi ku rhandza kwakhe i madimona ma fumaka vuton'wini byakhe. Syphilis kota xin'we xa mahahluli ya mindyangu hi ku tala ka wona. A xilo lexi xa hahlula mindyangu xa hohlota mindyangu hikusa loko wu li na xona xilo lexi loko u li nalo dimoni leri li ku kokela ku endla hinkwaswo swo biha a li tsaki hi swilo swa swinene. I normali ni ku byela ni ku kokela ku wu dlaya. I normali ni ku koka ni ku kokela ku ve ni ni huma mutini. I normali ni ku koka ni ku kokela u gelegeleni. A dimona leri la xilo lexi a wu tshamiwa li na matimba la hohlota. É só imaginar dentre nós. Os seres vivos. A ku na wanuna na mun'we a pfumelaka ku tekeriwa nsati. A ku na wansati na mun'we a pfumelaka ku tekeriwa a wanuna. Agora imagine mimoya ya munyama leyi ya ku wena u lwa na yona na u nga yi vonikiki. Ya ku endla nambiloko u li wanuna wa ku u na ni potensia, u perdera potensia ya wena. Ya ku endla a mimoya leyo biha a ku minkarhi hinkwayo u ve ndzeni ka madzolonga na nsati wa wena. Yi ku endla a mimoya leyo biha leswaku usiku na nhlikani u veka madzolonga ni nuna wa wena. Leswaku loko u lava ku ve nini u kuma explication xa swona swi karhata, hikusa i swilo swa munhu wa ku hanya a lwaka ni mimoya leyi a kalaka a nga yi vonikiki. Lava va ndlulaka hi ka swilo swa ku fana ni leswi ni khulumaka hi swona va vaviseka loko ku ndlula usiku lo karhi leli ali ni madesejo na mulumuzana, manje li ndlula usiku na a nga li londrolanga. Loko a ya vuya ka consciensa la yena la wumunhu, a tivutisa swa ku kasi ku endleka yini phakati ka vutomi la mina, hikusa mulumuzana wa mina mu rhandza, manje loko ni ku ni lava ku mu khoma moya wa mina wu pfumeli, manje na a pfaliwa hi madimoni ya swindotana leswi a nyikiweke na wa ha tswaliwa, ya swindotana leswi a swi kumeke ndzeni ka ku hanya hikwalaho ka madzoho ya vanhu. Vamakwerhu, a mhaka leyi yi entile, a mhaka leyi ya karhata, mara lava ni vulavulaka va nga na experience ka yona va yi kuma i va yi twisisa. A mhaka leyi ya nkoka, a mhaka leyi ya karhata, kambe a mhaka leyi yi na mahumela ka yona. Hi leswi a vanyingi va swi endlaka loko a amukela ntsongwani a mu heketa nkerekeni leswaku mfundhisi a mu phakamisa mavokweni ya Xikwembu. Hi ku phakamisiwa ka yena, makwerhu, u fela ku ve ni cuidado, u nga ha mu tlhelisi munyameni, u nga ha mu yisi ka tiko bya munyama, mu kombelele a tshama etikweni leri rhuleke la Xikwembu, leri li nga na ndzhongo, li pfumalaka swirhalanganya, i nga tiko lebyi u tshovelaka minkarhi hinkwayo a swilo swa ku tsakisa. Kambe loko wo patsela swilo swi nga ta ku kata. Wena u lavaka vana va wena va hanya etikweni la madimoni, va yisi madimonini. Wena u lavaka vana va wena va hanya tikweni ra ndzhongo lowu nga herikiki nga bya Xikwembu, va yisi ka Xikwembu. U nga patseli swilo leswi. Kambe hi cuvukana na marito lawa a buku la ka Efesosi li hi kombaka wona eka xipimo xa 5, loko u ya wa cuvuka a vhesi la 10. Loko a hlaya leswaku yambalani a ntamu lowu taka hi ka Xikwembu, kasi makota ku ve ni ni mu hlula a mimoya hinkwayo ya munyama leyi mu nga rhumeleriwaka yona emisaveni hinkwayo. Kambe a tlhela a bala leswaku hina a hi vulavuli hi ku lwa ni munhu kota munhu, kambe hi vulavula a ku lwa ni swihosana. leswi vekiweke swa mimoya ya madimoni. Hi vulavula ni ku lwa ni maautoridadi ya mimoya leyi kalaka yi nga pfunikiki. Efesosi a ku a torha la hina i ku veneni hi hohlota a mimoya leyi yi kalaka yi nga vonekiki. A xiyenge lexi a fa hi le ka xona xo swoswi i xiyenge lexi xi hi fambisaka endzeni ka ku hi hohlota a mimoya leyi xanisaka milliards milliards tifamilies a mindyangu hi ku tala ka yona leyi ambaleke madimona ya misava leyi yi ambaleke swilo leswi va nga swi vonikiki ma swi va xanisaka mimoyeni yavo. Só quero dar um exemplo de algumas situações para que a misava hinkwayo ya nga vona leswaku loko hi vulavula hi mimoya ya munyama a mimoya leyi ya jira a teki ponto ya jira hi tindlela muni yi endla swilo hi tindlela muni. A masiku ntlhaku ha vonile lomu ka swibukabuka swa hina loko swi hi komba hi papayi wo karhi loyi a suseke vutomi bya nsati wakhe hikwalaho ka ku ve yena a nga vuyanga na cinci hi lomu a rhumiwe kona ya 5 meticais. Hi mhaka ya cinci leya 5 meticais a mamani lweyi a weli mhangweni ya ku suseliwa vutomi. A va ku tala pode va swi analizara kota avaria psikológica ya luya wanuna. Mas loko wo mu kuma papayi luyani pode u kuma swa ku yena lomu a nga kona a ni trauma hi ku tivutisa swa ku ncini leswi a swi endleke. Mas ka nkama woluwani a pfa a khweliwile hi dimona byikulu lebyi byi mu pfumelaka vuton'wini byakhe bya ku fambelana ni leswi khulumaka hi swona swa masiku byi mu byela leswaku dlaya dlaya huma kwaki lweyi. Ya dimona byi ve ni puderi ka nkama woluwani byi mu endla a endla minchumu ya ku kala yi nga endliwi. Swi xitano masiku ntlhaku kwalomu ka swibukabuka hi vonile vanhu lava tekaniki hi rirhandzu va yima xiluvelweni xa Xikwembu va vitana tiko byi va yimela va funga leswaku vona va ta rhandzana va ta hambanisiwa hi rifu. Kambe a xi hlayahlaya xi hlaya leswaku a n'wana munhu wa ku tswariwa hi nkosikazi handle ka papayi munhu wa muti a rhumiwile ku hlantswa movha a tsandzeka hi ku pfumala ka mati. Hi ndzhaku ka swona swi ve ni makonsequensa ya ku mamani munhu a suseliwa vutomi, papayi munhu a ti susa vutomi hi ndzhaku. Swi nga voniwa swa nga hi loko a va ni maavhariya papayi luya. Mas leswi hi vulavulaka hi swona hi nge masiflis i xin'we xa xiyenge xa ku hahlula mindyangu swi na puderi hikusa mimoya ya madimoni leyi ya ku vanhu a va yi voni. Ku la ku cuvuka leswaku i vanhu vangani a pfa va tshohota ndyangu luwa. Lani swi kombaka leswaku papayi muni loko a susile vutomi bya nkosikazi hi ku kumandariwa hi dimona leyi. Hi ndzhaku ka swona a ti cuvuka loko a dimoni byi hangalakile hi ku tsaka byi tsakela ku byi encini leswi a byi rhandza swona. A ti buyisa ka vumbilu bya ka kwake a ti vutisa hi mini mani sweswi na ni nga na nsati wanga. Hi ndzhaku na yena a ti susela vutomi. A dimona byin'wana na byona byi tsaka. Hikusa hinkwavo a va le ndzeni ka vupfumeli bya madimona lawa. Vana va Xikwembu, a hi tivoneleni ka swiendlo swa Sathana. Hi tsundzuka leswaku Sathana a na pudeli hansi ka misava leyi. Hi ku amatilweni a hlongoliwile ku va a ta ta vela misaveni. A rito li ba leswaku khombo ka wena u nga hansi ka misava, hikusa nala swin'we na wena. I khombo ni nhlomulo hi ndlulaka hi ka yona, hikusa Sathana a khomile misava leyi. A masifili ma hahlula mindyangu ya hina. A masifili vulaka ku tshamiwa, a ku tshamiwa loku baliwaka, u famba wa tsema namuntlha xi mila mundzuku, u tsema mundzuku xi mila mundlwana, swa hi hlupha ka misava leyi. I swilo swa madimona leswi. Maxandlela ya ku hlula swona i ku pfumela Yesu. Hina hinkwerhu hi pfumela Yesu, hi amukela Yesu kota mubasisi wa ka kwerhu, leswaku Yesu ha byaki a ta hi rhumela tintsumi ta ka kwake ti ve va vona swa nga hi leswi Sathana a endlaka. Hi ku veketela leswi a veketelaka ku yini a ku swi hi fuma, Yehovha a ta rhumela masocha yake a ku ve vayimeli va ka kwerhu, leswaku hambi Sathana wo mano brara dikijetu a nga ta za hi kumile. Hi fanela ku pfumela leswaku Yesu a fi xihambanwini a ku ve a hi kuntsula eka swihono swa hina. Loko hi lava ku rhula na vasati va hina, hi lava ku rhula ni vana va hina, hi lava ku rhula ni tiko bya ka kwezu, hi fela ku pfumela Yesu. Yesu a ta hi kuntsula, Yesu a ta rhumela a masifri ya ka kwake, a ta rhumela a vavoneleli va ka kwake lava usiku ni nhlikani va ta ka va ka voni va jalaya, i ta ve voni va to pirimitira, va to pfumela swa ku wena nghena, wena u nga ngheni. Kambe loko hi mu pfumela Yesu hi metati, Yesu a ta huma ka hina, Sathana a ta fumela misava, hi ta vona manyalataniso swa nga hi sweswi misava yi hi khomaka swona. Vamakwerhu hosini, ni mi rhamba leswaku loko u lava ntlhokotlhoko ndyangwini wakho ni murhandziwa wakho, lavetelani Yesu kusukela ka namuntlha. Gandzelani Yesu ntsena, leswaku Yesu a ta gidlita hinkwaswo leswi swi nga vaka swiendlo swa Sathana evuton'wini la n'wina. A ta gidlita hinkwaswo, mu vuya ka ku rhula, mu vuya ka vutomi byintshwa lebyi byi mi tsakisaka n'wina mu hanyaka byona. Mayiso loko u li na Yesu. Varhandziwa hosini, eka nkarhi lowu wa nhlikani, hi vito ra Yesu Kreste loyi a feke xihambanweni a halata ngati yakhe, kasi ku kuntsula hinkweswo hi nga vadyohi, ni vitana a vito lake Yesu Kreste leswaku a dya hinkwaswo leswi Sathana a swi endleke vuton'wini bya vanhu, a suselile hinkwaswo leswi swo biha swi nga kona emindyangwini yo tala. A mindyangu leyi hosi yi tshamaka hi madzolonga usiku na nhlikani, va nga kumi a ku rhula mindyangwini yavo hikwalaho ka Sathana. Tatana wa ku rhulela ni Yehovha a rhumelaka vapostoli vake, Sathana na yena a rhumela va ka kwake. Loko va kuma ndyangu lowu nga tiyanga, tatana va wu tsekatsekisa usiku ni nhlikani. Ivi wu tsekatsekisa hi tindlela to ti. A vanhu va tsakaka ha tona ku tshama na va tsakile ka tona. Tatana wa ku rhula, hi lava ntamu wa Yesu Kreste wu xika phakathi ka mindyangu hinkwayo. A mavabyi lawa ku tshamiwa hosi ma hohlota ka mindyangu hinkwayo, hi lava ku ma veka hansi hi vito ra Yesu Kreste. Hi lava ku ma veka hansi hi vito la lweyi a teke ku ta kuntsula misava. Tatana wa ku rhula, a swilo leswi swa dlaya, a swilo leswi swa hohlota, swa endla munhu hosi ku fikela siku ra sonto a ve ni vontadi la ku ya nkerekeni. Maxa swilo leswi u tshamiwa hosi hi ku tiva leswaku a ta hlangana na rito, swi n'wi endla a nga vi ni phakuphaku la ku ya nkerekeni. Tatana wa ku rhula, i vito la wena ntsena hi lavaka ku li hohlota hosi. A li hohloti swilo leswo biha, a li vuyisi ku rhula phakathi ka mindyangu, a li vuyisi ku rhula phakathi ka vatekano, a li vuyisi ku rhula phakathi ka vatsongwani va hina. Hosi, hi chula mavito hi ku rhandza ka hina, hi nga chulisiwi hi ku rhandza ka madimoni. Tatana, hi lava wena hosi, hi lava ku susa hinkwavo vana va nga ndzeni ka obedience la madimoni, leswaku hi rito la wena hosi a va tlhantlhiwi sweswi. Hikusa vabeleki va vo hosi va va heketini a va nga swi tivi leswaku va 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 nyikela madimonini hosi. Maxikota hosi, u nga veka vapostoli va wena lava nga na vuvoni, va vonaka ni leswi fihlekeke. Tatana, ha hlaya hi rito la wena hi ku hahlula hosi, hahlula hinkwaswo leswi va endlaka vanhu kasi va nyamisa vanhu van'wana. Tatana wa ku rhula, hi tshembile wena, tlhantlha misava ya wena, tlhantlha vanhu va wena. Hikusa hosi, loko hi li vanhu lava hi namarheleke ka wena, swi nga ta endleka hosi hi firijela vanuna va hina, swi nga ta endleka hosi hi firijela vasati va hina, swi nga ta endleka hosi hi susa vutomi la vasati va hina, swi nga ta endleka hosi hi susa vutomi la vanuna va hina. Tatana, hi ta tshemba wena ntsena, hi ta tiya ka wena, hi ta khongela wena Xikwembu. Tatana wa ku rhula, katekisa misava ya wena, ndzuluta hosi, tlhantlha vanhu lava bohiweke, hikusa wena u tile ku ta tlhantlhisa vanhu lava mpfa va bohiwile kusukela ka malembe ntshaku. A ha li woni nkarhi wa ku vanhu va boheleliwa swi tala Sawulo, a lo nkarhi hosi, nkarhi wa ku vanhu va wena va tlhantlhiwa, va tshama ku rhuleni, va tiya ka wena Xikwembu. Tlhantlha ku tala Sawu hosi, hi kombela wena hosi, kusa hi wena u tshembekeke, hi mina lwe hosi ntirhelo wena ntsena. A masiku ya mina ya ku hanya ka le misavani ma tiviwa we tatana, kambe loko ni fika siku la mina makumu tatana, ni kombela ku hosi ni tekiwa na ni maheli leswi u nga ni rhumelela swo ka misava leyi. U nga ni mahi Sathana a ni thinda hosi, ni nga endli ku rhandza ka wena. Ni lava wena Xikwembu leswaku u simama hosi, u ni tirhisa, u ni endla hosi ni tlhantlhisa tiko ra wena. Na ni nga cuvuki hi xiyimo xa munhu, ni nga cuvuki hi nkereke, ni nga cuvuki hi tshamela bya munhu, kambe hosi ni cuvuka leswi wena u ni rhumaka swona. Tatana, ni tlangela wena, ni tlangela wena hosi, ku ve u ni kombile a ndlela hinkwayo leyi hosi ni nga famba hi yona, kasi a ku ve ni ni ntlhatlhisa vamakwerhu. Na ku khensa hosi ka sweswo leswi. Na navela leswaku hosi loyi a tlhatlheke ka madambu ya namuntlha a swi tiva ku tlhazisa mun'wana, leswaku mina na yena hosi hi ta kuma ku amukeleka mpfun'wini lowu kalaka wu nga heriki namuntlha ni masiku hinkwawo. Amen.